Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik lagi sama saya Diki. Kali ini di depan saya ada perlengkapan buat camping atau dan yang lainnya ya. Nah, apa ini kita buka. Nah, ini dia. Kelihatan nggak? Ini sebuah pisau lipat ya dari Altrek. Ini saya tertarik beli karena bentuknya ya, desainnya. Ini dia kayu, ada serat-seratnya, kelihatan banget. Ini detailnya. Nah, ini cara bukanya seperti ini ya. Ini kita bisa tekan tonjolan ini. Nah, dia mengunci. Nah, ini yang bikin saya tertarik banget ya. Nih, desain dari si pisaunya sama ornamen detail. Ini disebutnya sih Damascus knife ya. Jadi desain ini nih dia kayak pisau Damascus ya. Dan untuk menutupnya nih, kalian ada di sini. Ininya kita tekan, lalu kita dorong. Nah, dia bisa ditutup, bisa dilipat. Untuk detailnya ini cukup bagus ya. Untuk baut-bautnya dari Altrek. Ini ada 2 lapisan dia, kelihatan nggak? Lapisan bodi pisaunya sama lapisan dalamnya besi ya. Ini buat kita cantolin di sabuk atau di tempat lainnya. Untuk pengetesan kita tes biasanya. Kalau pisau tajam dia tesnya ke kertas ya. Nah, ini saya ada kertas, kita tes ya tajamannya. Cukup tajam ya. Kita tes lagi ke plastik ini, kita cobain. Dia agak susah ya kalau ke plastik ya, tapi kalau buat ngiris, nah buat ngiris dia bisa. Jadi pisau ini cukup tajam ya. Nggak perlu kalian asah dulu untuk langsung digunakan, bisa proper digunakan. Ini kalian bisa dapetin harganya Rp85.000. Cukup mahal buat saya. Tapi karena desain si ornamen Damaskusnya ini cukup mencolok, saya jadi mau beli. Semoga bisa berguna ya di lapangan ya pisaunya. Untuk berat, oke. Dan ini kita cek beratnya ya. Berat pisau lipat dari Altrek ini ada di angka 208 gram.
Saya kurang paham apakah itu termasuk ringan atau berat ya buat sebuah pisau lipat, tapi saya cukup puas ya karena modelnya suka banget. Ini ada 2 lubang, mungkin bisa difungsikan buat gantungannya ya, bisa dibikin buat gantungan atau apa. Oke, semoga videonya bermanfaat ya. Terima kasih yang sudah menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.